Está sufriendo. Yo sé que no me vieja, estúpido. La chorrera de nafta. Te juro que me la fue recién. Vamos atrás. Nene. ¡Ey! ¡Auto! Yo también me enojo andar con el motor. Ah, por eso. No, de casa. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Laura, la dejé muerta allá arriba. La dejó muerta. Aquí ya se raspa el flaco, yo pensé que no le llegaba.